Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Былтыр августа Сибай ҡалаһының Үҙәк майҙанында беренсе аҡыллы туҡталыш барлыҡҡа килгәйне. Бөгөн уларҙың һаны бер нисәүгә етте. Тулыраҡ ошо хаҡта килә яҙмабыҙҙа. Юлдары Үҙәк майҙан һәм Чайковский урамы туҡталыштары аша үткән Сибайҙар заманса комплекстарҙың уңайлыҡтарын тейешле баһалай. Бындай туҡталыштар башҡаларҙан нимәһе менән айырыла һуң? Иң беренсе сиратта яңыса биҙәлеше менән. Павильондарҙың модификация ямғырҙан һәм елдән яҡшы һаҡлай. Улар тимер ҡоролмаға монолит поликарбонат беркетелеп төҙөлгән. Туҡталышты яҡтылыҡ диодлы йүгермәле реклама лайтбокстар биҙәй. Әммә иң мөһиме уның өҫтәлеге. Wi-Fi, телефонды зарядкаға ҡуйыу өсөн USB порт бар, полицияны саҡыртыу өсөн тревога кнопкаһы, күҙәтеү камералары ҡуйылған. Сегодня умные остановки ставят везде. Да? Мы, конечно, увидели первую остановку, которая была установлена в нашей столице. Бүгін бындай туҡталыштарҙы бөтә ерҙә лә ҡуялар. Улар Өфөлә барлыҡҡа килгәс тә республика башлығы Ради Фәрит улы уңайлыҡтарын әйткәс тә ҡыҙыҡһындыҡ. Һораулар баҙарын өйрәнә башланыҡ. Тәҡдимдәр күп булды. Туҡталыш етештереүсе заводтары булған Новосибирск, Силәбе, Екатеринбург ҡалалары беҙгә сыҡты. Әммә хаҡтары ныҡ ҡыйбат ине. Бер туҡталыш 1 миллион һумға барып баһа. Беҙ урындағы эшҡыуарҙар менән һөйләштек тә уны эшләп ҡарарға булдыҡ. Һөҙөмтәлә уның хаҡы 2 тапҡырға арзан килеп сыҡты. Бер яҡтан үҙебеҙҙең эшҡыуарҙарға ярҙам, икенсе яҡтан ҡалалаштар өсөн уңайлы. Ошонда уҡ аҡыллы туҡталыштар ҡалабыҙҙың Пионерҙар урамында, халыҡты социаль хеҙмәтләндереү үҙәге янында һәм күп тармаҡлы үҙәк янында ла барлыҡҡа килде. Бынан тыш Зәки Вәлиди урамында, ЗАГС бинаһы янында һәм Тауслар проспектында ла иҫке туҡталыштар яңыртыла. Был павильондарҙа тиҙҙән аҡыллы туҡталышҡа әүереләсәк. Аҡыллы туҡталыштар ҡуйылған урындарҙан алынған иҫке ҡоролмалар һатылмаған, иретелмәгән, улар торлаҡ коммуналь хужалыҡ келәтенә оҙатылған. 20 июньгә ҡәҙәр урында аҡыллы туҡталыштар урынлаштырыу буйынса план үтәлеш тамамланасаҡ. Шуныһы ҡыуаныслы, ҡалалаштар туҡталыштар менән һаҡ ҡылана. Күптәр гаджеттарын зарядкаға ҡуйып ала, Wi-Fi менән ҡуллана. Киләсәктә ҡала урамдарындағы туҡталыштарҙың яртыһында заманса уңайлы шарттар тыуҙырылыр тигән өмөт тә бар. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Илдус Сурин, Байрас Байбулов, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Урал аръягының халыҡ мәшғүллеге район-ара үҙәге быйыл үҙенең барлыҡҡа килеүенең 30 йыллығын билдәләй. Үҙәк белгестәрҙе эшселәргә эш йүнәлеше бирҙән тыш, эшҡыуарлыҡҡа тотоноуға булышлыҡ итә, хеҙмәт баҙарында талап ителгән һөнәрҙәрҙе уҡыта. Бында шулай уҡ эш биреүселәр менән дә тығыҙ бәйләнеш тоталар, кәңәшмәләр уҙғаралар, эш урындары булдырыуға субсидиялар бүләләр, стажировкалар уҙғаралар. Йыл һайын мәшғүллек үҙәгендә юғары һәм махсус уҡыу йортон тамамлаусыларға, инвалидтарға һәм эшһеҙҙәргә стажировка буйынса саралар уҙғарыла. Әлеге ваҡытта хеҙмәт баҙарында көсөргәнешлек кәметеү маҡсатында субсидиялы найм төбәк программаһы эшләй. Был программа эш биреүсегә, хеҙмәткәрҙәргә эш хаҡы түләүҙә ярҙам күрһәтеүгә йүнәлтелгән. Шулай уҡ адреслы социаль ярҙам программаһы ла уңышлы эшләй. У нас действует до сих пор с 2020 года и будет она действовать до 2026 года примерно. Адреслы социаль программа былтырҙан эшләй башланы һәм ул яҡынса 2026 йылға ҡәҙәр дауам итәсәк. Был программа социаль контрактҡа нигеҙләнә. Ул 3 йүнәлештән тора. Беренсеһе эш эҙләү, икенсеһе профессия үҙләштереү, өсөнсөһө үҙ эшеңде асыу. Программала ҡатнашыуҙың төп шарты эшһеҙ булыу. Шулай уҡ аҙ тәьмин ителгән категорияһына ҡараусылар да ярҙамға дәғүә итә ала. Лилиә Лоҡманова халыҡ мәжлеге үҙәгенә шәхсән эшен япҡас та мөрәжәғәт иткән. Бында адреслы социаль ярҙам программаһына яңырышлы уның хәленә инәләр һәм социаль контракт төҙөйҙәр. Әйткәндә 2020 йылда бөтәһе 10 социаль контракт төҙөлә. Ағымдағы йылдың 6 айында улар һаны 9-ға еткән. У меня была своя торговая точка в Астроме. Торговля шла неплохо. Минең Астром сауда үҙәгендә һатыу нүктәм бар ине. Башта эшем яйлы ғына барды. Әммә коронавирус пандемияһы башланғас, һатыу эшлә туҡтап ҡалды, килем дә юҡ, сауда ла бармай. Аптырап, халыҡ мәшғүллеге үҙәгенә мөрәжәғәт иттем. Бында мине иҫәпкә алдылар, пособие түләнеләр, эш тә табып бирҙеләр. Бөгөн мин социаль хеҙмәткәр булып эшләп йөрөйөм. Статистик мәғлүмәттәргә күҙ һалғанда 2020 йылда халыҡ мәжлеге үҙәгенә 3521 кеше мөрәжәғәт иткән. Шуларҙың яртыһы күбеһенә эш тапҡан. Быйыл эш эҙләүсе 800-дән ашыу кешенең 600-гә яҡыны эшкә урынлаштырылған. Бындайҙар һаны көндән-көн артыуы ҡыуаныслы. Хеҙмәткәрҙәр һәр эш табыусы өсөн ифрат ҡыуана. Ни тиһәң дә эше барҙың ашы бар. Байрас Байбулов, Гөлдәр Ҡадаева, Фәрвәз Рафиҡов, Радмир Исанғолов, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының күп тармаҡлы үҙәк эшләй башлауға быйыл 10 йыл. Әле бында яңы хеҙмәт төрө криптокабина барлыҡҡа килде. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта.
Күп тармаклы үҙәктең Сибай филиалында 19 универсаль, бәләкәй һәм урта эшҡыуарлык вәкилдәре өсөн 2 бизнес тәҙрә эшләй. 50 хеҙмәткәрҙән торған коллектив башта халыҡҡа 139 төрлө хеҙмәт күрһәтһә, әлеге ваҡытта Сибайҙарға һәм эргә-тирәләге райондар кешеләренә бында бер юлы 287 төр хеҙмәт күрһәтеү мөмкинлеге бар. Эшләү дәүерендә филиал 600 меңдән ашыу кешенең мөрәжәғәтен хәл иткән. Граждандар араһында Рәсәй үҙәгенең социаль ярҙамы, Росреестр, Эске эштәр министрлыҡтарының хеҙмәттәре айырыуса популярлыҡ менән ҡулланыла. Ошо көндәрҙә генә урындағы күп тармаҡлы үҙәктә криптокабина комплексы булдырылды. Техник комплекслы программа 10 йыл ҡулланылышлы заманса сит ил паспортын юллау мөмкинлеге бирә. Программа «Технический комплекс криптокабина» позволяет заявителям самостоятельно подать документы посредством криптокабины, сфотографироваться. Техник комплекслы программаға ярашлы һәр кеше үҙаллы кабинаға инеп ғариза ебәрә ала. Үҙеңде тәртипкә килтереп, ракурс һайлап фото төшөрөү мөмкинлеге бар. Шулай уҡ үҙаллы документтар тултырырға мөмкин. Сканер менән ҡулланыу ҙа уңайлы. Бармаҡ эштәрен төшөрөү ҙә бер ҙә ҡамасауламай. Кабинетҡа үҙең хужа. Теләгән хеҙмәткәрҙе саҡырырға мөмкин. Документтар тура Рәсәй Эске эштәр министрлығына ебәрелә. Элекке кеүек паспорт өҫтәле хеҙмәтен борсорға кәрәкмәй. Криптокабина, цифрлы фотокамера, махсус яҡтылык, бармаҡ эҙҙәре сканеры һәм документтар менән йыһазландырылған. Кабина аша ғариза бирергә теләүселәргә үҙәк хеҙмәткәрҙәре кәрәкле документтар туплауҙа ярҙам күрһәтә. Бөтә мәғлүмәт автоматик рәүештә, электрон форматта артабан ҡаралыу өсөн Рәсәй Эске эштәр министрлығының сегмент ведомствоһына ебәрелә. Ғариза эшмәкәрлеген дәүләт хеҙмәттәре порталы аша яки күп тармаҡлы үҙәктең рәсми сайтындағы шәхсән кабинеттан күҙәтеп барырға мөмкин. Сит ил паспортын юллаусыларға документтың әҙер булыуын шылтыратып белгертәләр. Киләсәктә был тәңгәлдә ҡулланыусыларға хеҙмәттәр спектрын киңәйтеү планлаштырыла. У нас в планах новая услуга – это выдача государственных регистрационных знаков. Пландар күп. Иң беренсе сиратта автомобилдәр өсөн дәүләт номерҙары бирә башларға иҫәп тотабыҙ. Шул рәүешле юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһының теркәү имтихан төркөмөнөң эшен еңеләйтәсәкбеҙ. Сибайҙар һәм Урал райондары халҡы күп тармаҡлы үҙәк аша документтарҙы рәсмиләштереүҙе хуплай. Бер урындан икенсе ергә йүгерергә кәрәкмәй, һыу буйы сираттар ҙа хәҙер артта ҡалған. Үҙәктең эш графигы ла бик ҡулайлы. Күрһәтелгән хеҙмәттәрҙең төрлөлөгө лә һәр кемдең талабына яуап бирә. Кешеләр үҙәктең эшмәкәрлегенән ҡәнәғәт. Быны яҙма рәүештә лә ҡалдырылған баһаламалар, СМС, хәбәр аша ла ебәрелгән рәхмәт һүҙҙәре иҫбатлай. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәреүәз Рафиҡов башланым. Беҙҙең бөтә сығарышларҙа YouTube, бәйәнештә һәм Instagram селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.